Zaabura nkahi? Kandi nimpamanya naaronda embuzi. Oriisize nabo? Haine embuzi ezaaba zirikurya ebi oriisize nabo? Byekwatsa embuzi ezi ezaaba ziriyo? Hati eki oraakore, omu dakiika nk'ibiri ntakagambire bingi, naarutsya nkazi nti orihe embuzi zangye kwonka nimba ntoinemu na siringi kikumi. Mbwenu eki orankore, nkore ekintu eki kimwe kyonka. Kwata omuhanda ogyende. Yesu mazima tonsaasira nyowe kantinye nazinaga hati nizo zangirira eitima hati nyowe nyowe Ruga ogyende. Koma ebyawe okwate omuhanda ogyende. Koma ebyawe byona okwate omuhanda ogyende ahakuba tinkwenda kasisura aha. Kwate koma ebyawe. Okuza omu kihome na n'okuriha embuzi zangye na n'okukwata omuhanda okagyenda tihamu ekintu kimwe. Bosi naninkushaba onsaasire. Okuza omu kihome na n'okuriha embuzi zangye na n'okukwata omuhanda okagyenda tihamu kimwe ebintu bishatu. Ekyo oriyo nongambira. Nakugira nti rokoza omu nju ey'okuraaramu, okome ebintu byawe okwate omuhanda osohore tinkwenda n'okukureeba. Omuntu kunaga embuzi 50 osanga kyaba kikugiire okwe, kikugiire aha bicoori kandi hati ebicoori tibyezire, kikugiire okwe kyona nikibaasa kuzibwa nkaba nkireebire. Raku ogyende omanye. Nkaba nkureebire n'okukureeba orikugyenda ruga n'omu maisho. Kwonka bosi hati niiwe waashaka embuzi zaawe. Ruga orikugyenda orikugyenda. Kwonka bosi mazima tongirira embabazi. Nakugira kwata omuhanda ogyende. Bosi nakushaba. Kwata omuhanda oruge aha. Kwata omuhanda oruge aha. Hati omuntu akore ki? Ndiyo nindira n'embuzi zangye wagira ngu wanaga embuzi zangye nkusaasa hati okore ki aha? Omurimo gwawe eky'okubanza gwahwaho. Hati noyenda kuguma nokora ki? Hati nk'abakozi nk'abo nikwo kwebuuza hati nka hati egi ensi ogikorere ki? Omuntu nkagaba nkureebire naakwe wanyeshengyereza wati. N'ekyo nondeeba kubi. Gamba nti ahabw'enki nookwana muka Kikoba? Ahabw'enki nookwana muka Kikoba? Nyowe? Nookwana muka Kikoba? Nyowe nyowe? Nkakwereebera gye noorugamu okwana muka Kikoba. Kwonka kandi hati, hati nibwo naamanya ngu n'obu baabaire nibagira ngu omuntu ogwo waaba omuntu oine akahugye. Hati nibwo naikiriza ngamanya ngu n'amazima ku waakuzire n'akahugye nako kaakura, waakura nako oyeheyo akahugye kaawe ako. Nyowe! Kikoba yaahika aha hati ninteekwa kumugambira. Ota nki? Ninteekwa kumugambira. Nti gamba ngyende nakwana omukazi waawe. Kwonka hati otari mpugye, hati oku orikwereeba oteekateeka ngu ebyawe tinkubimanya. Ebyangye ni biiha? Tinkumanya tinkumanya emirundi y'okwana muka Kikoba. Hati ka nkugambire, ka nkugambire ahi waatandikiire emirundi y'okwanira muka Kikoba n'oku murikuza mukashohora, tihaine eki ntarikumanya. Mbwenu iwe mbwenu iwe okimanye, Ebyangye ni biiha? okimanye ngu Kikoba ku arahika aha, iwe waaza waaza kumuhikayo okagira oti bwa, naanye naamubona ninza kugira ngu bwe, haza oreebe ekiraabeho. Okimanye, hati reka nkugambire naanye nkugambire, nyowe akanyegambira nabyo ngu iwe toine waaka. Ngu tinyine waaka? Nyowe! Iwe toine waaka. Nyowe! Ha! Hoona shi nyowe waagira nyowe niinye arikuba naagambira ngu ah, ngu mbwenu okwihabaho ngu omu nsi ya Ruhanga egi na n'omunda na n'obu yaabaire akiri omunda ya nyina ngu akaba atakareebaga omuntu ori nkaanye. Hati nooyegambisa ki Reero hati ngu iwe iwe Nyowe omuntu orikubaasa kukwata emotoka Nkagivuga nkagikwatsa nkagitooza Masaka, nkagitooza Kampala, nkagyetoorooza, nkagireesa zikuri eza Arua nkagita za Gulu, nkagihindura nkagireeka za Kasese, nkagihindura nkagireetera kimwe nkagigarura aha siteegi. Ora mwana nonyiiza. Mbwenu Gamba ngire nonyiiza. Nokureba orufuba rwonka orwegwire. Gamba ngire nonyiiza. Toine murango ogyari nk'ekisiraani. Gamba ngire nonyiiza. Yaaha ofiire ogye ekiragi. Nimbwenu ti nk'iwe ori rushaija ki? Nokureka emerero nabwo ori omu N'orushaija. Ebishaija nk'ebi nabwo twabitimbire ekiina tubiziika omurundi gumwe tumanye ngu ebyo twabiihamu. Nainga nabwo tubajweka ebiteeteeyi muguma muri nk'abakazi. N'ekyemerero kyawe kushanga ori nk'enkoko. Haza nawe otamanyirira. Otamanyirira none kukora ki? Nokugambira none kukora ki? Tokwata okakireba. None kukora ki? Kyose nikyo ki? Yoona shi tebomokirekaho. Nyamakare. Nyamakare. What? Oriyo? Amagara. Zine eshonga. Oriyo toine eshonga? Eh. Oi. Ori akuzaana. Mama! Tata yija! Yija! Ah! Oi. Ah, asiyija. Oi. Chak. One. Oriyo? Eh. Ori buhoro. Buhoro. Amagara. Yeah. Oriyo toine eshonga. Tinyine eshonga. Twara ebintu eby'omuntu. Nyama ka? Eh. Shomu yareta mushana enyama. Eh. Oriyo? Ndiyo. Hey. Oti oine amagara marungi ninkura toine eshonga. Nashemererwa. Nashemererwa kinakureeba. Hey. Tuba nozaana akazaano kawe shi? Ah, leka mbe ndi aha niiwe. Hey. Mukayisizeyo akamere. Akamere singuwije otwegurire. Eki watembire nikyo eki wagaruza. Tihaine eki wareetamu. Kwonka shi iwe otuura omu nyombo. Hoona amazima tworeka nkabanza nkahika aha. Hoona amazima omushaija ebiro egi ogyende shana tugiire obundi oine omu nsho. Badakwata n'ekiriho. Tinyine eki naakugambiire. Tinkakugambiire oku naija. Waatandikire kutongana. Hoona tworeka nkabanza nkahika aha mazima. Obundi orashusha kweyegurira omu mpare nkakitegyereza. Weeba oze kuzaana, sho tihaine eki ayegwire. Naaheza kuzaana. Ekyo kare imuka. Ruga mwana waaba. Arabe haze kuzaana waija omwegurire ki? Eh? Waija omwegurire ki? Arabe aze kuzaana. Iwe tikwenda kuzaana. Hati iwe nkubuuze, Eh. iwe oku naija nookumanya? Tiwaija n'ebigyere Ah, kuri. eki nyine omu nshaho nookimanya? Obundi obundi okashanga oyegwire omu nshaho akashutami. Mwigire. Eki eki wareeta kirahika nikwo oragyegura omu nshaho kireyo. Hati tindagyenzire nkahika ow'omugaiga, ku naahikireyo nangwa omurimo yaagumpa Ekyo ni kirungi. gw'okuriisa embuzi. Naariisa, naariisa okwezi kw'okubanza, naagira nti azimbiikire, ninza kuziihirayo kimwe ndikuza kutaaha. Akangira ngu naakuba nampa emitwaro 20 okwezi. Naariisa okw'okubanza n'okwakabiri naakumazire zaahika emitwaro 20. Tinaaba ndiisize eri izooba, embuzi tizaatsigaho zikabura. Asha embuzi zaakutsigaho? Oraba oriisize embuzi zigyende? Embuzi zaabura, n'omugaiga yandeeba yaagira ati omwanya gw'okukuta omu kihome okagwayo, ati irooko otaahe. Tiyampa na kikumi nangwa na transport, timbiba ebigyere, waareeba nyinemu n'enkaito, tinaija nintambura. Abandeeba za Kyantuuma okwe hoona nkahi nintemba ni za Buterere nkahi ni akacuucu koona ebigyere weena ndi aha toka tokampeere na twizi tw'okunywa oyo nompiki za kuyunga. Kagabwa mbireebe. Okazayo omurundi gw'okubanza yaakubinga na weena gyesha n'akaayabeebe nk'oku mbaire naabireebire. Hoona shi iwe otari mushema otari musiri orakora okwezi kw'okubanza obiike obiike omugaiga okwakabiri. Barakora barabikisa omugaiga. Nyowe ndi omushema nyowe. Omushema. Kubanga. Kwonka mukyara nkubuuze. Ee. Ahabw'enki nookunda kuumokyera nkaimwe? Mbwenu hati wanyeta membwa? Nambwe na oriyo n'okubayo. Ndi embwa. Ku ndaabe ndi embwa. Oriyo, oriyo. Hati okashwera embwa, niiwe ori embwa y'enshongore. Nyowe nonyeta embwa nyowe iwe? Nyowe ndi embwa? Ku ndaabe ndi embwa kazibu ori enshongore. Nyowe nyowe ndi ekibwa nyowe? Ori enshongore. Nyowe? Ori enshongore. Nko. Kwonka taata ebi nimunyegyesa ki? Hoona mazima muhike aha kweyeta embwa? Maama n'embwakazi iwe ori enshongore? Hati. Hati ekyo kyo nikimanyisa ngu nyowe ndi ekibwana. Mwami. Ninkushaba ahu naakushobeza n'ahu naarakushobize osaasire. Mbwenu mukyara nakusaasira. Naanye ahi naakushobeze n'ahi naarakushobiize hoona nkushaba onsaasire. Mukyara, omwana yagamba ekigambo kiri kyanteera ahari. Mbwenu nogira ngu ahu yaaza kutugambirira ekigambo ekyo ngu reebe nitumwegyesa ki? Nogira ngu ebi areebire tibyo bingi? Kwonka mwami naanye nkushaba, omu maka harazamu okushobezana, kandi ahi ku twaguma tukashobezana, tugume tubimarire omu kisengye kimwe. N'amazima mukyara. Ahabw'okubanga ku turaguma tukabishobezanira aheeru tukakora eki na kiriya, buri kimwe kyona omwana araara akikirikodinga. N'amazima mukyara, naanye ninkushaba na Ruhanga atukwasize enyombo naanye ninshaba tuzikomye eriizooba omu kanisa. Ngandangire hunamire aho. Kiko bayijire. Eryo mbwenu ryakoma aho ekikuru omuka otashuba kugarukayo. Aijire otashuba kugarukayo. Nkakureka ntaahe kubanga ori ompora eyaretwa nka ninga. Agarukire. Rero mbwenu omuka otagarukayo. Agarukire nyowe kantaaha kubanga okashanga nkurate ninga yaretwa ifa. Mbwenu kantaahe. Nakugira nti orashanga yaretwa oku ninga oku ntiri serious kare. Eh. Reeba obunyata, reeba obunyata, reeba obunyata. Mazima omubwire nk'obu hati nk'okuhatariisibwe ki? Obushabirizi bwa hati nuhai ninka ekikozire eshanga bakibinga kiza kureeta hanu omuntu ebizibu. Ah! Hati nk'obu nibunyata ki mazima? Omukazi nk'ogu hati nomureka ota? Nimaraho aa nimba nyine kumurondera ahandi akagyenda ahabw'okuba ogwo mbwenu omukazi we ogwo tinkamureka ogwo. Busha omukago tigukufa hati nkamureka. Nimba tiri Reka mbanze ndabe owa munywani wangye hati reero nyije nshuume mpike mbanze muhikeho mureebe ndeebe niki ekibaireho ndeebe gye mbanze mbitemu siyaasa. Tinkabura kuti omukazi nk'ogu nomureka. Yego. Wasiiba gye Shaniba? Ndi aho. Wasiiba eshuura? Eki nahikaho kwonka naryo ryabikwatsireho niryo ryatuma nakyerererwa. Oi. Ndiyo nanye washanga naza kugyenda na ndiyo ninza kutimba toyi bantwara akatuntu k'okutimba ok'obusiimi nyowe ndiyo ninza. Watungayo omurimo ogwo? Ah! Nangwa n'okwo ahi namba ndi haine amakuru agu naahurirayo ngu abarogi babaire kare aha kyaro. Oku tibarogi muka Kibondo weena ngu azimbiire tirikumanya. Muka Kibondo nawe bamurogire? Eh, bamurogire. Azimbire? Muka Kibondo? Otariimuka, baratwara omu irwariro ngu baihemu amaizi, ebaafu y'amaizi. Awa Sande shuba ngu kukiza. Hashi, okwo ahi naakyereire okwo obusinge, kyantuumuha. Hashi tinakya barogyereyo abantu abo babiri. Ondiijo ondiijo ngu bamutaire amahembe. Oburogi bwaba kare aha kyaro. Oburogi bwaba kare. Hati mukyara nangwa banza oshutame aha kunu. Eh, hati mukyara nomanya ngu eki kyaba ekisaraani ndeeta mugisha. Mugisha ki? Kugira ngu baroga abantu aha kyaro. Aha, kashi mbwenu nibagira ngu ahu ondiijo orikureeba ekisaraani, iwe noobaasa kureebaho omugisha gwawe. Mugisha ki? Kwonka kandi kikoba nyine amagezi baasi. Nomanya ngu ogu n'omugisha gwenyine. Mugisha ki? Waaza kutandika kuroga waaza kukora ki? Aha, aha! Naakutandika bizinesi. Bizinesi ki? Ey'amandazi ninga ey'okusiika chapati? Mani tugyenda n'omushuuburo ogukubagurwa. Hati abarogi nooraba babaire baingi munonga aha kyaro aha. Hati niiwe waakutandika kuroga? Aha! Naakutandika kushuubura obutwa. Abarogi bagume baije bampagye. Orikuroota ninga gaafuruka? Eki? Amagezi gaafuruka ninga orikuroota? Hati abarogi baaba baaba nibaroga abantu, nyowe naaba ninguza obutwa. Tokora ngu egyo bizinesi neegoba. Hati ku oraabuguze akaba ari iwe okashanga ari iwe waakifeeramu, kyaba bata? Kifeeramu nta? Manya omuntu arabugura agyenda aba ari iwe ou yaabutega. Nyowe hati bakandoga ahabw'enshonga niinye kuba nimbaguza obutwa. Hashi bandoga nooha orikuba naaza kugaruka kubaguza obutwa ogundi omurundi? Aha! Nani mbwenu amagezi gasigara omu kitanda obwo wabyama. Eki? Amagezi gasigara omu kitanda. Kwonka mukyara ahabw'eki nondeeba ku omuntu ataine magezi. Hoona amazima kushuubura obutu. Uza, uza, otauza. Uza, uza, otauza. Owashwera buuza, buuza, buuza Yegyendesereze otaritomera, otatomera, otatomera Owashwera buuza, buuza, buuza Yegyendesereze otaritomera, otatomera, otatomera.